Oke, berikutnya kita bahas ini ya, Zippo KW. Ini masalahnya di mana gitu ya. Yang saya rasakan sih, kalau hidup ya, kan aman itu. Terus praktis juga. Mantap. Nah, yang masalah di korek ini adalah bocor. Jadi tahu-tahu isinya itu habis. Yang pertama itu. Jadi tahu-tahu nggak dipakai 5 hari gitu. Tahu-tahu isinya habis. Itu masalah yang pertama, bocor. Karena ini KW ya, bukan ori. Masalah di Zippo KW itu bocor. Kemudian masalah yang kedua, ini susah banget untuk jabutnya. Nah ini, kalau mau ngisi itu jengkel. Kalau mau ngisi itu harus pakai. Nah inilah, ini aja susah banget. Sumpah ini susah banget. Kemarin saya jengkelnya ini masalah. Nah ini, bukanya ini, nah harus dengan penuh tenaga. Nah seperti itu. Nah ini aja saya ngisinya kapan ya? Ini udah terasa kering banget. Nah ini udah terasa kering banget. Ini kan udah terasa kering banget. Padahal ngisinya juga baru-baru kemarin aja. Dipakai juga ngidupinnya belum sampai 50 kali gitu. Tapi udah terasa kering. Walaupun ya tetap hidup-hidup aja. Nah kan. Ya seperti itu masalah di udah lama ini saya punya dan jarang dipakai juga. Kemarin sempat nggak dipakai karena apa ya, itu karena ngisinya susah, jabutnya ini susah, terus nggak dipakai habis, jadi nggak dipakai ya habis sendiri. Tapi sih dengan harganya juga nggak mahal-mahal banget kok. Harganya nggak mahal. Mantap juga. Oke ya. Kira-kira seperti itu untuk korek Zippo KW ya. Zippo KW. Zippo. Mantap juga. Oke ya.